That's a very political answer, huh? Ja. Bo cuminsa hopi politica awa. Oh, na final di nos ta politica. Ladies and gentlemen, you di Nel Oduber. Su pregunta pa bo ta bira, dikon Evelyn no a habri kaminda pa abo tin e liderazgo di partido mep? Riba kaya hopi hende ta puntra ki tempo lo bin kambio di di liderazgo. Promé ku mi bai nan, Let's go. mi kier a kontestá señor Cecilia tambe. Oh! Sí, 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 pasobra Kwa ke? Bera, bera, bera. el a bisa ku ki dikon nos lider di partido no a pasa e liderazgo over na mi persona, pero den su kaso tampoko. I esei ta yuda for a very short time, pero for the long haul, Sí. un dede den tur hende su kul duro du. E no ta ni sinti numa un dede mas. It's way more than un dede. Like gewoon sin vaseline, bo sta gewoon chingando nos. Stop! It makes no sense. E no ta ta un smart investment. Sorry, tu me con cu bo kier, I don't care, pero I personally feel ami cu ta un persona cu ta actually bay sinta cu hendenan den comunidad cu tur esakinan, he, e, e cosnan ey no ta yuda nada. Sorry. Hey yo, what's up? Hola, ¿cómo estás? Guys, welcome back to the ABC Island's favorite podcast, No Filter in Paradise, a show about anything and everything between two friends. One is straight and the other. I'm confused. Guys, he's actually straight. No, I am hella gay and I'm the black one. Ow. All right, man, so un guest back hour, but already thumbnail ka ken ta. I think we can call this the trilogy episode. Echt. This is the Yes, third the time. third, yeah. The Letterlijk. third time we have Mr. Dangui Oduber. Danguito. Danguito. Hey, he's Good back. to be back, good to be back. Thrilled to be back. Manda gobo. Always fun to be back. Bon, bon, dushi, trankilo, menos stress. Da. Wak a mes kos. Menos, everybody menos, now in menos, opposition. Gusto me stress menos, ogi. menos, menos presión pasobra e, e rol nobo ku bo ta den di, di, di parlamentario, obviamente bo tin un rol diferente, pero toch e rol aki tambe ta trese hopi responsabilidad kuné, responsabilidadnan ta keda grandi. Claro. Pero e ta diferente si ora bo ta den parlamento ku ora bo ta asumí un funshon, rol di gobernante. Komo gobernante bo tin un responsabilidad hopi grandi di bo ministerio i semper bo ta eindverantwoordelijk pa tur loke ta pasa den bo ministerio i e tempo ta halto, presion ta halto i stress level Next no level. pasa, no papia mes. Pasobra loke loke ama mak mei den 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 mi tempo maneha un un pandemia tabata True. beyond, tabata next level ku Mi ta kere Aruba ta pasa un pandemia hopefully den próximo shen añanan pero Yeah, we tabata don't, we don't want mi We don't tabata want tin that. turismo y mi tabata tin salud Esei na mi ke mes puntra, momento. Ke men e correcto. e preshon, e tenshon, e tempo y bo sa nos nos a papia di esaki den episodenan anterior ku Correcto. bo sa e sector di turismo ta bisa bo ey habri lugar pa kaba pasobra ekonomia mester bin bek, turistanan mester yega, plaka mester lora, e sector di salud ta bisa bo ey Hendenan ta Wante será. muriendo, hospital ta yen, wante será ke men bo sa. Damn. Bo no ke kòrda mes e tempo ke men awo den e e ròl nobo dushi pasobra semper ma ma gusta politica. Ma gusta politica men no irespekto den kua ròl o funshon bo ta, semper mi ta mi ta duna 1000% pa duna mi kontribushon den kualke ròl mi ta. Ora mi ta funshon di minister mi ta zòrg pa perkurá pa e pais por prosperá, progresá i ora mi ta den mi ròl awor di parlamentario bo ta zòrg pa hasi bo kontrolnan pa tene e gobernantenan skèrpi pa e pais por progresá tambe. Got it. That was a very political answer, huh? Ja. Bo kuminsá hopi politica awa. Oh, na final di nos ta politica. Ladies and gentlemen, you di Nel Oduber. Bro, danki. Bo sa, you know how we are. Nos, nos, nos gusta, nos gusta mantener cosas hopi, um, no mucho politico. Sí. You know, if things get too political, just cut off. Y bisa, hey, wan, awo nos un contesta di dangi. Sí. Dangi di Ponton, dangi di wherever else. Danguito, chill, like, ¿qué pasa? Ta nos. So, actually, like a shark, tu me pregunta. So, I don't know why he's here, but anyways. Okay, so wak. At this point, sa ki no ta bo prome biaha kinan, dus nos no ta bay play e, ah, no, koe ki konta nos. di-" Nah, sha, ain't nobody got time for that. Bo ta mane un member kinan kaba at this point, dus ban papia. Sa, ban papia. nos third Ban conversa. So, Our e third biaha host. aki nos a hasi algo diferente this time around. Anto, pa hold boso mes accountable, nos ta laga tur hende tin un pregunta pa un persona. E biaha aki, Sorry, pa ora nos puntra hende nos ke men un parlamentario of un ministro por manda un pregunta pa bo. Y un, un hende por manda un Correcto. pregunta. So, So. you got Mister Wendrick Cecilia. Ok, y su pregunta pa bo ta bira, Tanguito. Dikon Evelyn no a habri kaminda pa abo tin e liderazgo di partido mep? Oh, mi ta kere. Kontesta. Mi ta kere, no, mi ta kere e, e pregunta aki ta wordo hopi puntra na mi. Unda ku mi bai 100%. riba kaya hopi hende ta puntra um, ki tempo lo bin cambio di, di, di liderazgo. I mi ta kere pa kontestá e pregunta hopi sincero, hopi honesto, hopi habrí. Tur organisashon tin mester tin un succession plan. I mi ta konsiderá mep un organisashon grandi, na final di dia nos tin mas di 17,000 votadó, ke men bo mester kuminsá prepará e partido pa futuro. I den e kuadro aki nos ta papia habrí ku otro den nos seno di partido ku e e e lider di partido, ku e otro kandidatonan. I mi tin ku bisa ku mep tambe tin su succession plan kla. E no a sosodé elekshon ku a pasa, obviamente nos tabata tin un persona ku a liderá e pais komo prome minister ku mi tin admirashon p'e, mi tin hopi apresio p'e pasobra na mi tur e oportunidat pa krese, desaroyá mi mes komo persona, komo polítiko pa ta loke mi ta awe. Ke men pa kontestá e e pregunta di minister Cecilia, e succession plan t'ei, ta kono ku mi ta papia hopi habrí ku e lider aktual di partido pa ora e momento hustu yega tin un transishon natural. E mi no a skonde nunka ku mi tin un ambishon komo komo polítiko di semper sigui krese, sigui desaroyá, sigui duna bo kontribushon, pero na dado momento tambe asumí un otro ròl den nos propio partido i mi ta kere e momento ei lo yega un dia pasobra nos nos tin nos succession plan kla, pero manera mi a bisa e mester ta algo natural i no ku bo ta bisa bo sa Mi ta forzando, mi ta Antes bula forzando, den mi hasi ta bula, algo. sí, sí, Correcto. sí, sí, Pero sí. un dia aki ku bo ta keda ta e next election of sun despues esei. Si si bo ta bisa bo tin un kla kaba, bo tin idea ki tempo esei lo pasa. Pasobra den segun mi prome episode, bo mia dal e countdowns. Ta seis, Aha. kuater, Tres, tres, bo ta dos den dos, ultimo Sí, dos election. último eleccion. I Sí, pa sí, bisa sí. nos So, Do the, do the math. Do the Was actually, hasta roll the clip. That was your words. No, sí, sí, sí. Mi no sa, mi no por bisa si ta sa siguiente eleccion, pero mi no ta kere ku e lo bai dura hopi, hopi mas aña. Claro. Tampoco. Pa mi bisa siguiente eleccion ta, ta prematuro paso ta na final di dia ta congreso di e partido ta dicidi in un forma democratico kende ta bira e siguiente lider di partido. Ke importa den nos partido mes Tin otro kandidatnan ku tambe tin e ambishon pa pa liderá e partido. Ante ora na final di dia ta e kongreso lo mester disidí ken ta bira e suksesor di nos lider aktual señor Wever Croes. E tabata e tabata un anonymous voting, manera tur hende ta pone un envelop en kei den, anto hende no sa ken a vota pa ken. Bo tin ku si si bo tin ku registrá komo komo miembro di e partido ta bin un registrashon i ta anonymous. Dus bo E ta anonymous, Ah, bo si. vota pa abo, hende no sa ku abo vota pa abo pa ta lider di Pero partido. awo Bo lo sostené mi komo lider di mi? Ai, ai, ai. I believe. Kiko bo sa hasi pa po- pone ami? You know what? Laga mi puntra bo esaki. Ey, pero, aha. Laga mi puntra bo esaki. Okay? Dus MEP a perde ultimo elekshon. Sí. Facts are facts. It is what it is. Si abo ta ta lider, kiko abo lo hasi diferente Pa make sure ere ku esaki no pasa, kiko abo lo hasi diferente den sentido di hey maybe un lista nobo, pasobra clearly e ta bisando ku algo mester kambia. Un kambio mester bin pasobra pueblo ta kinda fadando di boso, like the antics they're getting old, Correcto. it's old school politics. El a yega un punto ku mi ta kere hende ta ègt fadá i nan ta over e mesun bullshit ku e rei ta manera, ok, si abo ta ta diferente, e lider, no sa kon Evelyn a hasié, kiko abo komo Dangui lo hasi diferente komo lider di partido? I esaki ta apply ora nos bisa fada, bo wak den e ultimo elekshon, both mep i avp a pèrdè hopi voto. I hopi bai den partidonan nobo. Dus, e nan kaba por tin un changes. No ta solamente mep, pero esaki ta apliká pa avp tambe. Prome ku mi bai nan, Let's go. mi kier a kontestá señor Cecilia tambe. Oh! Oh! Sí, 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 pasobra Oh, Klaar ke. Bera, bera, bera. el a bisa ku ki dikon nos lider di partido no a pasa e liderazgo over na mi persona. Pero den su kaso tampoko. Oh! Nan a hasié lijsttrekker, nan no Mi- hasié mi no- mi no por- lider di mi no por partido. mic drop. Mi no Ke por- mic Bona drop. gaña. Nan no Very hasié true. lider di partido, nan hasié lijsttrekker, anto señor Mike Eman a bai number bintinuebe komo lijstduwer, ke men Mi ta kere pregunta mas aplicabel p'e dikon el a bai number un, ke men dia mi bai un number uno di mep, mi ta Ah, lider bo di ta e lider. partido. Nan no ta manda mi komo lijst Trekker. A mi no sa como, No, no sa como reacciona. No, no, como líder di partido. Pero mira, sigur. Esey no ta discursio, pero You said what you said. Pa contesta, pa contesta, Oh, pa contesta e, e pregunta, mi ta kere. Esey un bon contesta. Bo tin cu wak, bo tin cu wak cu politica ta algo hopi dinamico. Y bo tin cu, bo tin cu semper trata di innova. Bo tin cu modernisa. Ke men si bo puntra mi si un dia mi asumi e, e, e liderazgo di partido MEP, No, esei no ta e pregunta. Loke, lo, no, Kiko loke bo mi, lo hasi? kiko mi lo hasi den e kaso, ami ta kere, no, mi lo, mi lo tabata porta um, trese mas inovashon, trese mas um, Pero kon, modernismo. kon, kon abo lo, si ami komo pueblo awoki mi no tin konfiansa den boso, abo disidí of finally bo, boso Congress disidí, ey bo sa kiko, Dangui ta bai take over. Kiko abo lo hasi diferente pa konvensé nos komo sudadanonan di Aruba ku ta paga belasting pa bisa, ey bo sa kiko, Ta worth it. Mi lo bai pa Dangui. Like, Bo chance pa campaña. what is that? I mean, sea, e no ta campaña, pero at the Pero- same time, bo ta bisando cu esaki ta un rol cu bo kier tuma. Correcto. Based off of what bo ta bai tuma e rol ki, con bo, bo Congress mes ta bai bisa, ey no, nos ta confia den Dangui, pasobra, sea, he got this. Mi ta kere bo, mi tin cu de, bo tin cu demostra uno cu bo tin e, e conviccion y curashi pa trece cambio. Cambionan pa atende, adresa e e problemanan cu tin den den comunidad. Nos tur sa un di un di e problemanan grandi cu tin ketu bay ta e e costo di bida. Vivienda ta un un challenge, un reto. Anto mi ta sinti cu tin sigur espacio pa trece cambionan grandi pa asina nos traha como pais pa ofrece vivienda pa tur esnan cu ta den necesidad na e momentonan aki. Ta pesey durante e campaña cu nos hiba ultimo mi ta tin un un plan grandi pa e tereno di refineria. Nos kier a demolish e refineria anto usa e area ey pa bin cu un marina pa mega yachts. En bes ku bo tin e kruseronan pariba, pabou, purba manda nan pariba, anto e resto di e área purba krea vivienda. Anto mi ta kere tambe nos tin ku bai mei ku tempo, den sentido bo bo wak awendia loke ta trending mundialmente ta digital currency, algo ku na Aruba ainda ta un tabú pa Why? Banco Central. Pero dan di Binance bo usa PayPal. Exactamente. Of Cash App. Like, That's what he Exactamente. means. Exa So, ya, like, ya kon. PayPal ta mane Pero- outdated. pero- Ya pero- PayPal ta Crypto. outdated. People pay with Crypto, crypto, correcto. Mane. Usa like- blockchain. Blockchain mane. Kon nan asina bo lo inclui den bo programa di partido. Ke bo puntra mi kiko mi lo hasi diferente tur esakinan ta aspectonan ku mi lo inclui den programa di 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 partido pa hasié mas innovativo. Paso Mi ta mi ta di akuerdo ku bo den sentido ku hopi hende ta wak mep avp e no ta bai pa mep avp e ta bai pa e kontenido ku bo ta trese e plannan ku bo ta trese e vishon ku bo por tin pasobra bo ta wak mi ta den parlamento awe i bo ta wak un frakshon nobo manera futuro. Mi no ta wak ningun cambio, ningun modernismo, ningun politica nobo, ningun politica diferente. Bo sa ke men e no ta about e political party, sino about e persona, ki pensamento e tin, ki vision e tin y ki cambio e ke trece y cuanto curashi e tin pa trece cambio n'e, paso cambio ta bin cu resistencia. Vooral ora bo ta papia di con na manera nos ta papiando cryptocurrency, ta algo cu Sorry. bo ta haya resistencia di biaha di Banco Central. Ora bo bisa e, di ken specificamente ta papiando? Di Kelly of No, awor ki Wever? den, Of awor ki den, den, den Joffrey? parlamento bo tin tres miembro nobo di fraccion di, Correcto. di Futuro, pero mi ta Correcto. mira e forma di hiba politica Correcto. no a cambia di Partido Futuro. Ok. Nan no, nan no a trece nalga, nada, ni un Dilanti. dimension nobo. Ja. Ta e mesun politica bieu, anticuá di insulta bo, ataca bo. Un, un ehempel simpel sin bai den mucho detalles I den agree. politica. Nos tabata den, nos tabata tin un debate riba e tema di Rijkswet Hoffa. Y durante e reunion e minister Gerlin Croes a trece dilanti, si, wak dangi, Dangui ta critica pero e meta tabata meti den investigacionnan di vacuna, siendo e sa masha bon cu nos a worde investiga y as a matter of fact ta nos ministerio a entrega keho e tempey a base di meldingnan cu nos a haya cu tin cosnan cu no ta canando bon y a base di irregularidadnan ey nos a haci un keho na Ministerio Publico, a bin un investigacion y mi tabata full cleared den e investigashon ei, pero pa us'é komo argumento polítiko ta tres'é den un debate ku no tin nada, nada di haber di e tema pasobra nos ta debatiendo na e momento ei Rijkswet Hof. Anto esei mi ta sinti ku mi ta bisa semper e no ta about mep, avp, pero bo tin ku wak e kandidato, e persona, su kontenido. i kiko e ta bring to the table. Anto mi ta kere politica di berdad mester mester cambia den sentido cu nos tin cu debati hopi mas riba e contenido cu riba e persona. Anto ke tu bay mi ta experiencia den parlamento cu hopi bia ainda lamentablemente e debatenan ta bay riba e persona en bes riba e contenido. Pero e rei, bo pers bo partido tambe ta hacié. Dikon bo no ta stop nan? Dikon bo no ta bisa, hey guys, bo sa kiko? Sa ki no ta manera ku nos ke a sigui hiba politica dilanti? Why are we still doing Pero, this? Char, mi ta, mi ta, mi ta, mi ta di akuerdo ku bo, di otro banda, m'a drenta politica na 2013. Tòg si mi, si mi kompará e, e nivel kon e tabata ta na 2013, unda e ta awe, tòg tin un tiki speransa i kos a kambia un tiki. No, e no a kambia manera ku nos tur ta deseá. Mi ta kere, ami, abo, Samil, nos tur kier ku a kambio. Pero e no a kambia, nos no a yega na e nivel ei ainda, pero tòg Pero tin un kon tiki esei ta posibel, adelanto. Danki, nos ta hende grandi, danki. Ami ta ama pasa 30 kaba. Ainda Bo nos mes ta ta birando hasiendo e bieu. kosnan ki, like, kuantu Ami ta aña kasi nos 40. tin? Like, Kosi. i aboso mes ta hende gra- mas grandi ku nos. Ainda bos ta riba e konan ki, like, what is No wrong with boso you no, people? algun di, algun No, hende. boso. No, wak, ta temanan, pero sa, openly ta, ta temanan ku nos ta papia tambe ora tin debatenan públiko, obvious, obviously bo ta strategize. Ora bisa debate Kiko bo ta bai Debate públiko ke men ku hende por djis bai Sina ta den zaal tambe ku boso, as as aña por djis bai, so mi ta kòrda tin un tribuna ariba, No, toch? tin un tribuna, si, si, They have a si. tribuna. Publi, ora ta, ora ta trata reunion públiko, nan ta yama openbare vergadering, Aha. tur hende por asistí na e reunion. No ku bo por partisipá, Pero bo bo ta por gewoon djis sinta ariba skucha, skucha. wak e debate, pasobra na momento ku bo ta kuminsá dome, duna Mal komentario, koño, ami ke hasi esei. No, tin debatenan ku ta bale la pena pa pa públiko bin wak pa skucha ambos banda pa forma nan opinion, Korekto. pasobra eiden bo ta skucha oposishon, Nos, bo ta skucha e koalishon ku ta sostené gobièrnu i bo ta skucha e ministernan defendé ku nan argumentonan. Te ora bo por forma bo opinion, okey, den e kaso aki kende tin rason? Pasobra mep a bisa esaki, PP a bisa esei, Futuro a bisa esei, avp a bisa esei, ministernan a bisa esei, okey, na final di dia, mas skucha tur hende, Ya. ken tin I rason? fucks with that. E úniko problema ku esei ta ku Nos tin ku paga belasting, ke men nos tin ku bai traha nos koño, nos no tin tanto ora pa bai sinta ei den anto pa skucha boso. Ah no, pero e no a hasi esaki, pero na 2003 aboso no a, pero aboso a firma pa, we don't got time for that. P'esei nos no por bai aparta na e tipo di meetingnan aki. I esei ta un kambio ku nos ta bogando p'esi ta e manera di e manera di debatí. Pasobra na e momentonan aki, por ehèmpel, un debate reunion públiko, un parlamentario ta haya binti minüt eerste ronde pa papia, Tweede ronde e ta haña dies minuut. E minister pa kontestá e preguntanan di e parlamentarionan ta haya unlimited time. Ke men si e minister disidí ke papia shete ora, No, e that's por bullshit. pa E e por por papia shete ora. E e mag papia shete ora. Anto den nos ta bogando pa kambia e reglement van orde ku ta limitá e minister tambe to hasi e debate Mas atractivo. Dan Mas Guito, don't piss atractivo. me off, pasobra bo ta tin shete aña ei den. Dikon No, boso, nos, nos, ora, nos a dikon tra, boso no a no, pensa di hasi esei ora e tempu na no, anto? e cambionan, e cambionan a wòrdu lagá atras, kla, kla, pero. Dikon nan no a pasa e temporada ei ku boso a ti, boso ta Wak, den? mi no Pasobra tata, boso ta benefisiando mi, fe e she, e mi shete no, oranan. no, ami nunka, nunka gusta, Oh, boy, ami bai, nunka, mes mi ami wada nunka, bose, mes mi ami wada nunka gusta bose. papia shete ora. Mes mi wada Bo ta, bose. ey, bo, no, no. Pero bo partido Ami a tabata, aprovechá di ami esei tabata sí, un di e e tempu pokonan, ei. Pasobra ora ora e parlamentario hasi pregunta, un minister por pidi un schorsing p'e bai bek wak tur e preguntanan ku a wòrdu hasi anto buska e kontestanan serka su konseheronan. Ami tabata un di e pokonan ku ta kontestá einan, staande vergadering. Loke bo puntra mi, mi ta memorize, mi ta skibi nan purba kontestá nan mientras nan ta papia i mi ta yega lanta para anto mi ta purba evitá di bai largu. Pasobra e ta dragging y na dado momento bo ta perde atencion te hasta di e sala, laat staan esnan cu ta siguiendo via social media of of That's television. Ke men, crazy. I e could ta e ta never. algo cu mester worde cambia pero mi mi ami no ta ta presidente di parlamento, mi sa cu Edgar Vrolijk cu tabata presidente a prepara full e reglement van orde How long nobo. he's how long he there to? Ke el a No, hasi? e tabata tres aña e tabata presidente di Okay. parlamento. E ke men no Mientras tabata e no tabata dos termino. Pasobra Okay, prome termino pero tabata kiko Adi ki Thijssen. Otro mas, ke el a hasi? Nos no por wak atras, nos tin ku wak dilanti. Ah, ah, no pica mi defendeu ku mi kinan. No, no, Bo mes a no. bisa mi nos ta wak patras. Comprendibel. Nos tin ku wak dilanti. No, pero in all Facts are honesty, facts. Dori patras nos ta unda nos ta awe pa nos por bai dilanti. No hode ku mi dans. Ah, ah, don't do that. No, pero tin tin ku bin kambio paso e manera di debatí ta basta ta basta outdated. Kinderachtig. Hulanda tin interpelatie ku manera ora Un minister di palabra, bo por onderbreken anto debatí kuné one on one anto. Esei, Correcto. esei mester sosodé den parlamento pasobra p'esei e sala ta pa bo debatí ku otro, pero si mi tin ku bisa debatí no personal ku Correcto. argumento. Riba materia tambe. Ku argumento. Nos por tin diferencia di opinion pero riba argumento, no riba E top, e eh. persona. Correcto. Pero tur esei no ta parti di ora bo hinka un lei aden pa kambia un lei ku era that could be part of del del e lei ku ta ey bo sa. No, e parti di debate ta parlamento tin un asina yama reglement van orde, reglanan di reunion, anto esei ta loke mester wordo adapta pa tin un miho debate interactivo, pasobra esei bo kier pa e ta interact. Go back and forth. But why Back and nobody forth. never do that? Por ehempel, den parlamento manera ke ta awo, bo ta hiba palabra binti minuut prome primera tanda, dies minuut segunda tanda, E meneer ta bin contesta bo despues cinco ora. No. De que me loke ba puntre cinco ora mi me casi bo me lubida si bo no skibie e ta fastball bo paso bo me lubida ki ba puntre na mo di bisa. That's some bullshit. Si. They just put like political strategies ku Mas i i ma menshona sa ma menshona esaki den ku Rocco i mi ku Dowers tambe like dikon no djis hasi manera un un tipo di no bisa podcast pero like abo ke debati ku Wendrick. Mesa, boso dos camera y boso papia go back and forth over di e tema. Sí. Grab'é full, poner'e either riba YouTube, poner'e riba Telearuba, poner'e anywhere cu hende por wak. So, wanneer Shaka bisa word ei, nos no tin tempo pa e sina den zala ei, Sí, anto sí, sí, y riba sí, dje sí. nos por ni Ta duna nos bera, ta bera. opinion. Ta So, at bera. least den comment section, hende por puntra Wendrick algo tambe. Well, mi ta bisa cu mester live, pero you understand what I mean? Like, That was my thing. I said, ah, ma Make it bisa, eh, digital. honestamente, ban a nos, pa, en bes di hasi esaki one on one, Ban hacié dos hende contra otro. Era, Correcto. no contra otro, pero era a, Ban- a, awo ki nos por sinta kinan y bo por bisa nos tanto contesta cu ta Exactamente. bullshit. Sí, bo no tin otro. Nos no tin Correcto. otro pa Sí, bisa, sí, ey, bo sí, sa sí, sí. actually e si ta Nos sinta por ey hacié den cu ainda, e no? por hacié. Ja, nu is het een beetje laat, Ah, hè? por ta hende copia nos, nos, nos show. Sa, Pero, ma e bisa tambe- bo ta pa tin tambe, Pero cambia po- e concept pa ta haci asina. Pone abo kinan, pone Wendy kinan, ami cu Shark, pero oké, bon, kiko abo laga atras, kiko abo sigui cune. Pero kiko abo haciendo, bo ta approve loke ta haciendo awo aki? Sa, anto, asina dos partido cu You hold each other accountable. Boso no por gaña otro. Mi gusta esey, Ta bera. bo sa? Bo sa kico mi ke E men? de Bo tin momento tur ey- dos on the spot. Ha, E Ku nan e punto bo no nan, por ku bo nan no por kore sí. bai, bo no por kore bai. Bo no tin 5 ora pa scapa bai. Bo sa, ey, bo sa, ma lubida. Sí, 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 No. sí, No, sí, digo, sí. ku Ey, bo nan tin on the un spot. ora pa papia. Sa Ya ta on the record. Sa. Paso como ta ministro anto bon ta corda bo tin cu bai check cu bo hendenan kico pa kico pa contesta. Ah please? sí, sí. Bo no merece di tin e trabao ki ey, sorry. Sa, sa. Not Facts. sorry. It's true. Imagina wat, wat dat You gotta go to Holland, No, you gotta be like, pa I don't sí. know, geef me, geef me 5 uur. Ik Como kom minister, terug. bo mester ta tur dia involved den bo trabou. Exactly. From the lowest level to the highest level. Tur dia bo mester sa Yep. mas o menos kiko ta going on. P'esei ora nan hasi bo pregunta, bo mester tin aparat kennis Yep. pa contesta pasobra bo mester por sa ki ta pasando den Yep. field. Y asina mi tabata traha, mi ta mi ta on the field, bo ta micromanage, pero bo ta on the field, bo sa kiko ta going on. As you should, as you should. You can't micromanage it, pero Yeah, as I you don't should, like you should be on the micromanagers. field. No, Pasa den chega, bo. micromanage ta algo Bo tin ku hasi el. At least den, den bo kaso bo Di, mester bo hasi. mester sa, bo mester sa ku minister, bo mester un overview, un helicopter view, kiko ta going on si. Ma ya algo bay Ke men- fout, ande kulpa No, esun no. James sinta e banda, ey danki bo fuck up. Like, James, you Bo dropped the minister. ball. Si, Ke men- abo, abo komo minister ta eindverantwoordelijk. Letterlijk. Abo tin ku responsabilisá bo mes ku pueblo, pa e ambtenaar esun ku hasi fout einan, abo semper tin ku responsabilisá bo mes. Anto esei So- ta un preshon kontinuo pasobra abo no ta responsa, mi den bo ta responsabel p'e, pero kada persona ta responsabel pa su propio aktonan. Pero na final di dia abo tin ku duna kuenta si pa loke e hasi ku ta den bo ministerio. Correcto, Correcto. correcto. You, you gonna say something? I was gonna go on, ya ku nos ta papiando di kosnan ku bo tin ku hold accountable and to take accountability na nan, un otro ministerio ku abo ta tin ta ta tourism. Ok, so we na sa esaki, nos a wak basta postnan di bo ku e mega danki smile ey di bisando ey turismo a subi. So let's talk about over tourism. E ta un kaso ku has been eynan duru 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 nos a wak Nigel on it, nos a wak diferente hende riba e tema aki. It's causing furor, ok? Sí. So opion di hopi tin ta ku tin over tourism Bo ta sinti ku bo a hasi sufisiente komo minister den e kaso aki? Bon, mi ta sinti ku mi a hasi uso, mi a hasi, mi a hasi uso di e instrumentonan ku tabata tin pa purba fren'é. I mi ta na bo ehèmpel konkreto ki akshon m'a tuma. I wanna hear this. Ki akshon konkreto m'a tuma pa purba fren'é. Ora nos a drenta gobièrnu tabata tin manera 7000 kamber committed ku lo mester a wòrdu konstruí. Nos a negoshá e tempu konhuntamente ku eks minister Otmar Oduber purba scale it down. Nos a logra segun mi scale it down na banda di 2500 kamber ku lo mester a wòrdu konstruí ku tabata entre otro Sint Regis. Ku un hotel basta upscale turistanan ku bo kier tabata tin Iberostar i Secrets. Pero banda di esei bo tabata tin Holiday Inn ku kier a add 700 kamber extra einan existing property. Boso mes por wak unda bo ta bai ponele. Secrets kier konstrui 600 kamber mas. Iberostar, Iberostar. Eso ku Ibero kier traha un mas patras di dje. Awel einan ta 400 plus 200 na Tierra del Sol. Ke men total add-on di 600 plus 600 plus 700 bo ta pianda atrobe di kasi 2000 kamber extra. Kiko nos a hasi? Tin di e tin di e developersnan aki ya kaba tin e erfpachtsrecht, derecho, i nan tin bouwvergunning, derecho pa eigenlijk kla pa konstruí. Kiko mi a hasi? Nos a nos a introdusí un maneho Ku irespekto ku bo tin bo erfpachtsrecht i bo tin bo bouwvergunning duná dor di kualke gobièrnu, sea ta nos gobièrnu mes òf kualke gobièrnu anterior, e maneho ei ta bai prohibí bo di konstruí pasobra e minister, den mi kaso e tempu ei mi tabata minister di Volksgezondheid, esei ta e minister enkargá ku uitgifte, ku dunamentu di hotelvergunning. Anto den e maneho ei mi a pone ku mi no ta bai duna bo hotelvergunning no opstante bo tin bo erfpacht, no opstante bo tin bo bouwvergunning, Mi no ta bai duna bo bo hotelvergunning. Ke men sa, si bo construye mi, bo ta bai haña problema, pasobra mi no ta bai na bo hotelvergunning. Anto esei ta algo, un accion concreto, un a tome cu mi tabata tin, mi tabata tin e curashi pa haci'e, pasobra bo ta bai, bo ta deal cu multinationals, bo por deal cu court cases tambe cu nan ta bai toets e beleid, pasobra mi sa bo, ey tende, bo gobierno mes a duna mi e bouwvergunning pa construi, anto awo abo ta bin bisa mi cu mi no por construi. Anto esei m'a hasi pa purba frené paso ya kaba mi ta mi ta di akuerdo ku bo ku bo ta yegando un nivel na Aruba ku bo por bisa nos tin overtourism kaba bo bo ta yega Bo por bisa. Bo por bisa ku bo esaki ta e máksimo ku bo pais Nos a pasa e máksimo kaba Danguito let's be let's be very honest. Si bo si bo konta 1.4 miyon stayovers plus 800 900 mil turista krusero si bo ta bo ta bo ta bo ta over di over di edge. It's been years that nan tin e report legit, tin un rapport ku ta bisa ey we've been nos Tin we've tin been do tin past tin it. tin dos rapport di carrying capacity. I i do un ta ta bisa ku sierto areanan na Aruba bèrdat ta sinti e overcrowdedness. Ku tin sierto areanan ku bo no por maneha mas. Anto p'esei P'esei tòg mi ta do den nos tempu m'a bin ku e maneho. I otro kos ku nos a kambia ta focus riba e turista afluente. E turista afluente ku por afòrt Aruba pasobra nos a yega diskutí esaki, Aruba no ta un destinashon barata. I kiko bo ta wak awendia, bo ta wak otro kos ku nos a hasi promé mi bai over kiko bo ta wak awendia, otro kos ku m'a laga kla atras pa trata lamentablemente gobièrnu a kai nèt na un mal momento ta e lei pa regulá vacation rentals. Pa Nos ta Airbnb. toca riba esey tambe un chis tambe, no? O hende Ok, papia nos ta papia riba esey. Anto loke bo ta wak awendia ta ku bo tin un kresementu ainda ke ta bai eksponensial di merkadonan ku ata òf Ministerio di Turismo bai diversifiká tur merkadonan den Latinoamerika i bo ta wak kresementu for di turismo dor di Colombia, Brazil, Argentina I nan no ta e big spenders nan manera e turista mericano ke bo ta creciendo hopi den volume pero no den calidad. Bo ta mira grado di ocupacion di hotelnan ta bahando, nos a yega 60%, 60% ke medi kada dies kamber, kuater ta bashi. I na e momento ey hotel ta bay tin challenges pasobra hotel tin obligacion ku tur su trahadornan. Tep no ta lora manera antes mas. Esey nos mester ta hopi careful cune e mercadonan ku nos ta bay Explorá, pasobra na final di dia bo kier pa e turista keda bin naturalmente, pero bo kier e turista bin ku ta duna un kontribushon, ku ta keda na hotel, ku ta bai restaurant, ku ta hür un outo, ku ta kore den taxi, ku ta ta kontribuí na e e kresementu ekonómiko. Anto mi ta mira tòg peliger den esei, pasobra nos ta mira nos a krese ku 400 mil turista èkstra, pero no ta turistanan afluente ku bo kier. Anto esei mi ta kere e minister enkargá ku turismo mester bai hasi un mihó trabou den esei pa percura pa focus riba e turista cu realmente ta duna un contribucion y no djis trece volume pa volume. So awoki nos ta papiando dangui, dangui related. Si. Erey, based off of tur loke cu bo ta sinti cu bo a haci, Ainda, manera bo a caba di mention, nos ta bes ta wak hotelnan su occupancy levels ta mas abou compara cu aña pasa mes. Mas This year, options, tin e ta hopi mas abou den occupancy levels. Ke men, bo ta sinti ere cu bo plan a traha, even? Wak, si, si, si nos analisa e, si nos analisa e shete añanan cu mi tabata tin oportunidad pa sirbi como, como minister di turismo, mi ta sinti cu e vision y maneho cu nos tabata tin a duna e resultado cu nos tabata busca. Meaning, si nos wak e effectsnan, nos wak effectsnan di e contribucion cu turismo a duna na nos economia, turismo tabata e driver principal di nos economia. Aña pasa, turismo a produci casi seis biyon florin pa, pa pais Aruba. E e kontribushon ei a yuda ku e debe di pais Aruba baha. Durante e pandemia e debe tabata 120% debt to GDP. Den 5 aña nos a bah'é te na 71%. Esei ta danki na e kontribushon di e turismo. Semper m'a focus riba e turistanan di kalidat. Nos a añadí masha hopi buelo for di e merkado merikano. Ounke semper esei ta riesgoso den sentido bo ta bira hopi dependent di e merkado merikano, pero esei ta e merkado ku ta deliver pa nos. Deliver no solamente den kantidat, pero deliver den kalidat di turista. Danki na e turista merikano ei, el a produsí e 6 biyon ei, pasobra si bo wak komparashon e turista merikano, latinoamerikano ku europeo, esun ku ta duna e kontribushon ta e turista merikano. Ke mi ta sinti basá riba e rèkordsnan ku mi a laga atras, tòg mi a duna mi kontribushon pa perkurá pa turistanan di kalidat bin Aruba i usa e instrumentonan manera e e maneho nobo pa para, frena tur konstrukshon di hotèl i tambe bin ku un lei pa regulá vacation rentals ku bo ta mira na e momentonan aki tin kasi 6 miliones riba diferente plataforma ku e ta totalmente for di kontrol. Wak, mi úniko problema ku esaki ta bira e parti di, yes, nos ta depende riba turismo. 100%, nos tur ta komprendé esei, nos tur ta hasi nos kontribushon. E problema ta e biyon, e number biyon ei di turismo òf plaka ku a wòrdu generá dor di turismo, e rubianonan no a sinti esei. Where is that money going? Pasobra, yes, e turistanan, nos ta kere pa e turistanan, nan ta haña mega servisio i nan mes ta bisa bo, nos no ta bin pa bo beachnan, nos ta bin pa bo hendenan. Ta bo hen, ta dor di bo hendenan. Say, safe tambe. Tin, tin, yeah, pero that, who causes that? It's your people. People. Dus, ta dor di bo hendenan, e turistanan ta bin bek. Di kon bo hendenan no ta benefisiando ere the most out of that? Is ami ta sinti ku ere, esei no ta ATA su trabou, paso ATA ta sirbi komo un marketing agency pa Aruba. Nan tin ku just promote Aruba. Efo. Hey, And this is Aruba, this is why and you receive have to the come. Data for the government So, to use as well. they have to just bring people in. Si, si, I nan ta hasiendo nan trabou. Ami ta sinti ku ere bo posishon komo minister e tempu ei, bo focus mester ta, hey, danki ATA pa tur e informashon aki, awo ami tin ku bai level ere kon esaki ta bai traha, pa ami keda na e rubianonan. Pasobra abo no a bai pidi e turistanan pa un trabou. Komo minister, ba pidi e lokalnan pa un trabou, bisa nan, hey, vota pa mi, anto ere mi ta bai tin un miho bida pa bo. That didn't happen. No, bon, wak, einan nos Plaka por, ei no einan, tin. einan, einan, einan nos por diferensiá di opinion si, Shark. 100%. Pasobra ami ta gusta wak, manera bo sa, mi ta gusta traha ku data, mi ta gusta traha ku facts. Aruba no ta perfecto, pero durante 7 aña si bo wak e factsnan, Aruba tin e GDP per capita un di esunnan mas alto den henter Caribe, ke men nos no por fácilmente djis concluí e placa no a wordo distributed. Berdad e placa mester wordo miho distribuí pa tur hende sinti e crecemento di turismo den nan cartera. I no ta tur hende ta sintié pasobra tin e costo di bida na Aruba ta hopi halto. I den esei tambe ami a purba hasi di loke ami tabata tin alcanse na dje den mi periodo, purba trese cambio den esei. Djis un ehempel simpel, tur loke Aruba ta importa, ta un compania, un shipping company ta exporta, ta transporta tur e productonan for di Miami. Nos a firma un MOU cu un port, for di Ports of Miami. Nos a firma un MOU cu Ports of Jacksonville pa purba trese competencia pa e compania ei. Pa bo no ta dependiente solamente di parti monopolio, pasobra e shipping cost ta, e ta mata nos tur. E ta mata riba fruta, berdura, carni, comestibles, tur otro producto cu bo ta ship out of the US. E gasto ta haltísimo. I dor ku bo ta un isla, bo tin ku importá kasi 80 pa 90% di tur bo goodsnan ta importá. Anto den mi den nos periodo nos a firma e MOU ku Jacksport, despues nos a bai firma un letter of intent i te einan nos a yega, nos no a bai e next step, pasobra e next step lo tabata pa buska algun kompania ku tin interes, appetite, pa transportá goods out of Jacksonville pa Aruba. Pero esei no ta asina fásil. Kompanianan di Aruba. Pa Aruba. Pero kompanianan di Aruba e kompania ku mi ta piando di dje ta supply ABC, Aruba, Bonaire, Kòrsou. Pero pa pa bo haña un kompania transportá ship out for di Merka, e mester ta atraktivo p'e tambe. E no ta bai transa solamente ko pa Aruba. Pasobra e volumen ta muchu abou p'e. Anto di ora nan tambe mi ta tin kontakto ku gobièrnu di Kòrsou pa wak si nan tambe tin e appetite, si Boneiru tambe tin e appetite. Pero eseinan mi no ta konsiderá nan long shot, pero esnan ta akshonnan ku kualke gobièrnu mester tuma pa bin kompetensia. Pasobra ora bo tin monopolio, Abo ta dicta, abo ta drive e prijs, abo ta determina ki prijs bo tin cu pag'é. Pasobra bo no tin way out. Anto esey ta un di e problemanan grandi cu e wealth di tourism no ta wordo distribui manera cu bo ta desea pasobra e costo di bida ta keda un problema. E tabata un problema den nos gobernacion, mi ta admiti esey, y e ta un problema ketu bay pasobra si bo wak Raportnan awe di Banco Central y Centraal Bureau Statistiek, Banco Central a haci un consumer survey survey, anto nan conclusion ta cu 88% di e respondientenan a bisa cu nan por gasta menos cu seis luna pasa. CBS a bisa cosnan a bira mas caro cu un aña pasa. Ke men, ketu bay tin inflacion, mi ta acorda politiconan a priminti cu nan ta bay frigidairnan ta bashi. Nan ta bai yena e frigidernan bek, awe segun mi e frigidernan a bira mas bashí. Pasobra e ta un challenge, e ta e ta e ta algo ku difisilmente ami ta bisa semper bo por bo por hunga politica ku kosto di bida. Den sentido ku primintí ku bo ta bai bah'é, pasobra e ta algo ku no ta den bo kontrol. Pasobra abo Aruba ta importá tur kos. Keme fásil bo ta bisa mi ta bai mehorá poder di kompra, baha kosto di bida, no ta bai tin inflashon. Anto esei a wòrdu primintí, anto wak awe kiko ta pasando na Aruba. Pero ere, e gobierno aki tambe hasi, pero ere e gobierno anterior tambe a primintí kosto di bida mihó. Claro. So ere, pakiko boso ta primintí algu ku boso no por kumpli No, kuné pero na Shark, final di wak, dia? mi no ke, mi no ke bai, mi no ke bai den defensa pa loke nos no hasi, pero e realidat ta si ku nos tabata den un situashon basta fastioso, paso ora bo tin e pandemia, bo mester a presta un biyon, Hulanda riba nos lomba ketu bai pa paga e un biyon ei bek i ora bo tin ku paga bek na final di dia ta nos tur huntu tin ku pag'é lamentablemente i ta p'esei a bin e BBO aan de grens ku Ku a tau hode nos ku mas tawata tin ainda. ku tawata tin konsekuensia ku tawata tin impakto pa kada No un tawata tin siudadano tin konsekuensia. mi ta mi ta mi ta mi ta agri ku esei pero ora bo tin debe i bo tin kumpli E ta dificilmente pa bo splica, traduci esaki pa tur hende por comprende, pero esey ta un fact, Hulanda ta bin ey tene, m'a presta bo un biyon, bo tin cu paga bek. Ora bo a bek den bo caha, e caha ta blo bashi, un tin placa. Unda bo ta bay saca e placa? Anto eseynan ta decisionnan dificil cu bo tin cu tuma como como gobernante cu bo sa cu tin consecuencia, pero esey ta causa na mes momento cu e ta afecta tur hende. Anto Awor aki mi ta sinti ku tin un situashon diferente den e sentido ku bo tin espasio finansiero. Tempu nos a goberná, bo no tabata tin e espasio finansiero ku bo lo deseá di tin pa hasi kambio di berá pa kalidat di bida. Awor bo tin espasio den sentido tin surplus di sinku shen mion. Tin plaka. Ke men awor Dor di mi a ta stefel e hendenan tin plaka. No, pero bo no ta tin choice tampoco, Shark. Paso ki ta ki choice bo ta tin si Hulanda bisa bo tin cu paga? Esaki esaki ta mi issue cu tin cu ami tin cu mep y avp of gobiernonan Sí. hu tur hende cu a goberna sorry mi I take that back no ta mep cu avp Sí. tur hende cu a goberna in the in the past dicon boso no ta wak gobierno como Continuacion. un Negoshi. un negoshi. Sa. Kon bo ta bai presta plaka anto no tin un plan di kon bo ta paga bek? No, pero Shark, That wak. to me is the craziest thing. Pa mi si bo ta bai presta plaka bo mester bisa okay well um mi no por bai credit sin un business plan anto bisa nan ey presta mi e plaka aki. Bo mester tin un business plan mane okay bo sa kiko e ora nos haña e un miyon ki di Hulanda nos ta bai um allocate esey den kinan pa e rei esaki por produci su mesun sèn e rei nos por paga hendenan. Pero a mi ta sinti loki boso djis gusta priminti hende yen koe anto bisa nan, ok no, nos bai duna boso un extra plaka of nos bai duna boso un extra this, un extra that, pura duna nan pa nan por sera pa pa boso por haña boso votonan. I esei ta yuda. for a very short time, pero for the long haul, Sí. gewoon dede den tur hende su kul duro du. E no ta ni sinti numa un dede mas. It's way more than un dede. Like gewoon sin vaseline, bo ta gewoon chingando nos. No, ami no mas. Mi- mi ta- No ta mi- gobierno. Sí, Mi pero- ta sinti ku that was on your chest for a while, guy. I've been saying this. I've been No, saying pero wa, wa, this. den, den caso, den caso Wow. di préstamo di pandemia, bo no tin way out. Yeah. Pre, préstamo di pandemia ta pandemia, bo no tin way out. Pero otro obligacionnan cu nos tin, mi ta djis na bo un ehempel sin bay mucho den, den politica cu tao ta requeri un miho business plan, un Damn miho right. planning y miho execution ta e proyecto di, di hospital. 2017 ora mi bira minister, mi a hereda e proyecto obvio pasobra ta un proyecto cu cuminsa na aña 2013. Shark, bo ta imagina bo, bo ta design un hospital, anto den e design, den e planning, bo ta lubida sala di operacion? Bo ta, ta, ta manera bo ta bay construi un restaurant sin cushina. Esey a, esey a pasa, real. Por ta hopi hende a lubida of no sa, esey a pasa. E fout ey, mi no sa si ta deliberadamente of no, un hende lo a lubida of tur hende lo a lubida. No, esey no ta koe Pero lubida. e fout Ken ey. ta e architect? Ban cuminsa cu esey. Awel, un, un compania di, eynan tur cos a cuminsa, pasobra e compania cu a construi of design y construi e hospital, Ta prome biaha nan ta bai design y construi un hospital. Pasobra tabata un compania Bisa nan nomber sin pasobra ki hende mester hire experiencia. nan. Pasobra ki cosa ki ta? Eh, Di Aruba? No. no, un compania di Miami. Un, um, Arellano. Arellano ta Ken a Miami. ken a hire nan? No, esei ta de gobierno di AVP a hire. Pero e fout ei, falta di design, planning, etc. E fout ei di lubida sal di operacion a costa nos tur 100 miljoen. Ke men talking about What? better business plan planning, esei ta un proyecto cu nan a budgeteer pa costa 350 miyon den su totalidad, e expansion, e renovacion di e building existente That's me out, guy. y e expansion, e mester a costa 350 miyon. Bo sa cuanto nos tur hunto ta bay end up ta paga? Un biyon florin. Ke men ke un N'e biyon hospital ey nobo. nos por a construi tres hospital. Anto esei ta ora no ora nos tabata den gobierno nos kier a hasi un un forensic, un investigashon. No ku bo kier buska kulpabel, pero mi ta kere e meresé you un bon define at the bottom investigashon of it. si. Kiko tur a bai robes pasobra na final di dia ta e belastingbetaler, e pagadó di belasting, nos tur huntu ta pagando pa e un biyon ei ku den mi pensamentu, opinion, sigur tabata innesesario si bo tabata tin un legit planning, un legit design ku bo ta evitá Tur e kona aki. Ainda e hospital no ta kla. E hospital tin diesun aña in construction. Diesun Cuando aña. falta pa e kaba? E mester a keda kla den sinku aña. Awor ke ta den su ultimo phase, si mi komprende bon. Créeme, Philips, mi kas mi ta kla ainda, tin dos aña trahando. E contract ta bisa ocho luna. Sí, ke men. Si bos konsi un abogado, Esei laga ta, mi sa. esei, esei ta un ehèmpel ku bo sa tin foutnan ku a wòrdu kometí ku na final nos tur tin ku paga p'e i hendenan mester wòrdu teni accountable sí pa desishonnan ku nan a hasi perhudikando e e pagadó di belasting. That's wild. I didn't know about the hospital Sí. di un biyon. Ami tampoco. Sí, sí. Un biyon anto e ta kosta, lo mester a kosta 350 miyon. I mean, ami ta agree. At least hasi un investigacion as in ken a, ken a, ken a hire e compania aki. Like, di What un, was, what was like, the deal pa bo bisa, hey, you know what? I like, mi gusta, Tao mi ta bo ta tin- Mi ta traha. haya, mi ta haya cu tur, tur Ta gun bo. decision cu worde haci den gobierno, again, maybe, maybe it's like, this is something not smart, pero Si bo tuma un decision pa Aruba, mes tin consecuencia tras si kobe malo. Sí. Ami como si ami Y Aruba mester sa No, di pero cheta, no, pensei- Aruba ta paga. Pero Again, it pensei- goes, it goes pensei- back to transparency of pensei- having the podcast and everything. Exactly. E tempo ei mi ta kòrda pasobra mi tabata den oposishon, mi promé periodo di oposishon. E tempo ei tabata tin tres kompania ku tabata interesá den e konstrukshon di e hospital. E kompania Arellano aki no a konstruí niun hospital, niun kaminda di mundu. El a yeg'i, e tabatin eksperensia den konstrukshon pero no riba Hospital sec. Ta tin un kompania ku yama Bouygues, franses. E kompania ke konstruí kasi shen hospital mundialmente. Nan tabata interesá. Kiko kiko nan a disidí e tempu ei? Nan no ta tene un public tender. Nan ta gun Arellano, sin public tender. Anto ora e tempu ei politikonan a kuminsá sa bisa bon un proyekto di treshen mion bo no por bai, bo no por gun uit de hand, bo tin ku hasi un public tender. Nan hasi un public tender. Arellano partisipá, Bouygues i un kompania mi ta kere boso konosé, Ballast Nedam di Hulanda. Un kompania di konstrukshon grandi ku tin eksperensia den konstrukshon di hospitalnan. Den e despues Bouygues, e kompania franses, a gana e public tender. El a bid mas abou. Despues e komishon ku tabata ku lo mester disidí kua ta e kompania ku ta gana e proyekto a bisa no bo sa no ban wak plaka so. Fair enough. Ban wak quality, experience, nan a bin ku un scoring sheet. Pero like, Anto den e score, anto den e This scoring experience, sheet, no, you don't want it. anto den e scoring sheet nos ta sinti, nos a sinti tempo ei ka bin manipulashon. Pasobra riba quality and experience mi ta kòrda kla kla. Nan a duna Bouygues, e kompania ku a konstruí shen hospital, un vier komo seifer i nan a duna Arellano un acht. Ku nunka a Kon por konstruí ta? hotel. Sa. Ku nunka a konstruí un hospital. Kon por ta? Anto nos ta sinti djei nan kosnan a bai robes. Kiko a pasa, Samil? Bo ta djis busa e link entre ken ta e konekshon entre e Yeah. kompania aki en e Awo, gobièrnu. connect the dots. Anto puntra ki plaka a wòrdu tumá bo mes e Wait, wak because he looks like he wants to connect the dots. Yeah, yeah. Connect it, connect, Connect it. it, connect it. No, no, no. Connect Anto four. kiko, no, kiko pasa, kiko pasa despues? Arellano ka gana e bid, a baha na awa bai. Aña pasá, aña pasá el a entregá yabi di ami ta baha na awa bai pasobra Soja, ku ta esun enkargá pa manehá proyekto a bisa ami no tin plaka pa pagá bo mas. What the Ke men na baha na awa bai sin terminá e hospital. Por ta hopi hende manera bo a bisa lubidá òf no sa di esaki awor ta kompanianan lokal ta kabando ku e hospital. Mientras nos tur tin ku bai paga e un biyon i si. Anto esei na ta fouten ku bo sa bo tin ku evitá pa pasa pasobra bo mester ta uno accountable, responsabel i un hende lo mester para responsabel pa e debakel ei ku ta kostando nos ta bai kosta un biyon florin. Ke men tin hopi kosnan ku no a kana bon den henter e e proyekto ei paso bo ta mira no tin ventilashon, hospital ta kalor, airco no ta fria, no tin dubbel dubbele beglazing. Nos a hasi un onderzoek kaba e hospital ku ora bo nos ta bai Money pag'é grab. nos ta bai pag'é Danki, 300 miljoen pero ba investeer 100 miljoen so. Nos ta bai paga e hospital 32 aña i ya kaba nos a hasi un onderzoek riba e kalidat di e bou di e materialnan Malo. i e onderzoek a konkluí ku e hospital no ta bai ni dies aña. What the Ke men fuck ta is bai bin- this? ta bai Ken a bin- firma e contract ki? E tempo Ku ei nan? ex- Ken, ken, ken? Specifiek, ken? Who? Segun mi tawata Drop the name! Segun mi tawata Tin los ta paga. ex-minister Benny Zwinger y despues Alex Schwengle. Segun mi. Benito. Benito, si. Si. Pero esei nan ta kono ku bo tin ku bo tin ku evitá pasobra e konsekuensianan ta grandi. Konsekuensia pa pa kuido médiko, pero konsekuensia finansiero. Anto esei ta hopi hopi lamentabel. Ora nos papia di debe mi ta kere pueblo fásilmente bisa ah tur hende hasi debe. Si ta bèrdat, tur hende hasi debe. Damn right. Pero proyektonan asina ei ta kosa ku por a wòrdu evitá si bo tin bon profeshonal. E ta un debe positivo Si. kontra un debe ku like Si. Bo tin un debe Si. pa algo ku mester paga mas awo. Si. Again, if you look at the business, bo no bay traha yen debenan negativo. Like, why do y'all keep doing this? Un debe mester tin un propósito. Like! Un debe mester tin un That is propósito wild, man. positivo. At least E mester ta un manera pa bo beneficia bo hendenan. Claro. Ami mester make sure, ey, boso ta, boso ta esun ku ta driving force. Si, si e hospital ta kosta un biyon, bo tin un top of the line, five star hospital, mi ta bisa ok, maybe it was worth it, pero e hospital ki no ta. So e, e, e hospital ta un biyon. Si. Turismo ta rekening mane seis. Si. Kòrda, pero di esei, pa ekonomia total, no? Pa ekonomia, gobièrnu ta haya di di esei ta haya gran parti si ta bai pa pa gobièrnu i gran parti And what the fuck y'all do with that? No, gran parti ta bai pa e hotelnan tambe, no lubidá no. Okay, okay. Gran parti ta bai pa e doñonan di e chainsnan ku ami a yega bisa esaki i mi ta kere nos mester ripití esaki, Tax ku mester nan bin un mihó taxation riba e Yes. hotelnan. Paso einan e welt, einan e welta. Agree. Pero di, Ah, ah, okay, okay, dikon pero- boso no hasi esei ora boso ta in Esa position? mira puntra. I kiko ta like, si bo hasi ele, kiko ta algo ku nan por usa kontra bo, un taktika, bisa, ey, wasa ora, no, nos ta bai dje kinan e ora. Sí, esei, So, ki- esei, esei semper ta, esei ta semper ta e menasa. Ku ora bo ke bin ku un, un taxation riba hotel, nan ta menasa bo ku nan ta bai wak. Henter e problema ku tin ku nos waterzuiveringsinstallatie, RWZI. Eigenlijk, privada ta un bon ehempel Kon nan mes ta handle nan waste Damn i right. wastewater. Tin un otro- Nan mes, ke tin men un otro- hotelnan mester ta tin e Aha. responsabilidat di tin un waste management plan ku nan mes ta handle nan waste i nan nan water waste. Korekto. I nan Tin no un- hasié nunka. Tin un lugar nobo tambe yama Natu. Mi sa si bo ta dje. No, esei ta no. Ke na Aruba? E ta nobo. Manera Pa- boutique style? E ta, ora mi sa bo, ma a hila lugar, mi a sinti mi den Afrika. Den echt den mondi, un tent, tent, Sí. pero bo sa tent Ma di esei Af- si nunka ma. E ta, e ta nobo, nan tin por ta ni un aña. Nan tin tres diferente, dus kamber i nan Ta manera eco resort asina. Super. Like full solar, full, nan ta riba nan mes. Full off grid. Full. Mi bisa, ma, ma, Sí. I had a hard time finding the place. I was like, holy shit, den Savaneta, somewhere den mondi. Anto esei bo Hopi, ta hopi lamenta coño. shar ku Atrobe e planning di esnan por ta prome ku nos no tabata manera mes ta pasobra eigenlijk e wastewater tur esakinan ta hotelnan responsabilidat ta nan guest ta nan ta gana plaka riba nan. Gobierno ta Hopi haña plaka. gobierno ta haña un share. Pero anan ta gana e dòlars paso tur survey ku a ta hasi, 60% di guests expenditure na Aruba ta bai Afó. p'e hotelnan. E hotel. So, P'e hotelnan. Dame nos un voorbeeld. Kiko ta un averahe ku un hotel ta gana i kiko ta un kiko ta e bedrag ku Aruba ta haya esei? Wak. Pa pone den number, pa hende por komprende. Si mi haya shen Sea, miyon. you like data, baka mi mention Sí, esei. mi ta- Let's no, go, no, Mr. no, Data. no, no, no. Bo ta wak, bo ta wak e RevPAR di hotelnan. Aha. Revenue per available room. Esei ta Ok. revenue, loke nan ta keda kuné despues ku nan kubri tur nan operational cost. Ok. E RevPAR na Aruba ta riba treshen dòler pa kamber. Ke men si bo tin un hotel di sinku shen kamber pa dia. Pa dia. Bo berekene. Ora, bo berekene. Bo berekene sinku shen. Bo usa Mary komo un ehèmpel. Sinku shen pa Kuantu tres. kamber tini? Mary tin mane un mil kamber, tòg? Kiko? Mary tin mil kamber, total tur. Ok. Si. Ok, ban bisa nuebe shen sinkuenta, is pa play. Nuebe shen sinkuenta. Pa dia, ker trinta. Si. Ocho miyon. Si, pa dia. Pa dia. Ke men. Ocho, ocho miyon pa luna. Of. Si, pa dia. Do, 250 i algo Ke men pa dia. einan bo ta wak ku e hotelnan ta genera bon entrada. Nan ta, nan ta, naturalmente nan ta kontribuí tambe, pero mi ta sinti ku einan tin espasio pa mas kontribushon. Pero ora kiko, kiko Aruba ta haya, men ki ta e percentahe ku Aruba ta haya for di. Bo por bisa di e seis miyon di GDP ku turismo ta produsí, Aruba su share ta 1.2 biyon euro. Cuanto por, cuanto por cento ta? Ami sa, ami ta data guy. So Eric, nos hendenan ta mulando basicamente por nada. Bon, bo no, bo no ke bisa esei pasobra. I mean, it's modern day slavery basically. Ey, bai traha pa Sanchez pasobra e majority di sèn ta bai pa e hendenan aki. P'esei, p'esei mi ta bisa tambe, Shark. P'esei, p'esei mi ta bisa tambe ku hotel, bo papia ku a hata nan ta bisa bo ku E trahadónan di hotel ta wòrdu bon pagá a base di survey ku nan ta hasi. Kua? Pero, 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 Ai, ama traha hotel Pero, pero, no, ai, pero- where that was. pero, pero mi ta, mi ta, mi ta sinti, mi ta sinti ku e hotelnan a base di ganashi ku nan ta generate, tin espasio pa mehorá e kondishonnan laboral pa tur e trahadónan. Mi ta sinti You think? sigur, sigur, You mi ta think? si, mi ta sinti sigur tin espasio, anto esei no ta, no ta tarea di gobièrnu, esei ta nan mester bin ku e inisiativa pa mehorá e kondishonnan laboral Ok, pasobra pero- nan ta ganando hopi plaka. Pero kiko si ta ta tarea di gobièrnu ta e siudadanonan di Aruba. What are you doing pa era y make sure cu anos tin un miho bida? Like, hasta come with some tax cuts pa, ey, wak, Wak okay. nos, wak nos a haci, nos a bin, nos a, Something. nos a bin cu un tax cut um, januari net prome cu nos a baha pasobra tabata tin espacio financiero. Nos a, nos a baha e inkomstenbelasting pa casi 30 mil hende na Aruba, ke men tur hende a haña un espacio extra Einanan, ke men nos a hasi durante nos periodo, loke nos tabata por, nos a oumentá e sueldo mínimo. Sektor privá no ta kontento, hotelnan no ta kontento pasobra nan ta bisa ya, awo nan Hinkia den tin e ku bai, prijs. nan tin ku hinkia den e prijs, nan tin ku belaste dor. Pero esei ta instrumentonan ku bo tin komo gobièrnu pa tòg e hendenan haña un tiki mas sèn den nan kartera. Anto esei ta loke nos a hasi, pero atrobe e problema grandi na Aruba ta e e tax system ku mi ta sinti ku nos mester a, den nos periodo mes, Nos haña hopi resistencia pa ser, mester a shift di direct pa indirect. Direct, indirect meaning laga e hende cu mas placa den su cartera fin di luna en bes cu bo ta kita un chunk for dje, anto laga e hende dicidi con e kier gast'el. Anto na final di dia toch bo ta haye bek como gobierno. Anto esey mester modernisa e tax e tax system cual mi ta bisa mi ta admiti tambe no ta asina facil pa haci, e ta complex, pero esey tin cu wordo modernisa si pasobra Kita un That's yours job. e Kita un ehempel. peso e peso no e ta e job di gobierno pero ami ta ta minister di finanzas. Ja. En- en- Well, e ta e ta show e me. ta e ta kona e ta kona cu ta wordo discuti si continuamente kico nos a haci. E tempo nos tabata den gobierno nos kier a shift bay riba e sistema di BTW. Ku tabata un mas hustu. Pero kiko a pasa e tempu nos ta ku e junior partner Raiz, ku awor ta den Santana Politico. Tonti mi mes. Pero anto, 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 Damn. anto nan no tabata di akuerdo ku BTW, nan tabata mas na fabor di e BBO bij invoer. I na final di dia bo wak e BBO bij invoer a kousa mas inflashon ku e BTW lo a kousa. E BTW lo tabata un sistema mas husto pa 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 komersio, pero sigur ku ménos inflashon pa e siudadano. Pero esei no a pasa pasobra ora bo ta den un koalishon, bo tin ku lobby, ta give and take, i e tempu ei nan no tabata sostené nos inisiativa. So let me ask you this, komo ami nunka tabata un minister en nunka lo bira un minister, pero abo si tabata tei un Nunka bisa tempu. nunka. You know, no, it's not happening, I don't, I'm not Nunka bisa interested. nunka, bo nunka no sa. Dikon boso prome opshon semper ta of of e ta kaba semper na un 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 belasting nobo? Why is. Dikon sei semper ta e answer i nunka e no ta mane un, Ey bo sa ban krea un area ku of ban hasi algo ku e rei nos hendenan mes por ta mas kreativo i nan por bende nan mesun kosnan for di whatever loke nan ta bon den dje. Ban support lokal hopi mas kompará ku ey ban focus riba turismo. Ban, tjè, turismo ta trese plaka, sè, pero Ok, ban keda focus einan, Just focus einan, focus focus. Porque men, en bes, A- a en bes ku different belase income. purba, purba crea, Gee, diversifica nos bo ta fadando economia, paga. diversificando crea un otro source of income ku Something, djis laga bin. bo, Robert, bo no- lokalnan beneficia. Nos a, maybe no local, pero nos a papia over di ultimo dos episodes lang y nos a papia cu tur minister bijvoorbeeld marihuana. Like by legalizing it, making dispensaries pa turismo. Na hende bo bisa kinan ke, data di ate bo bisa kinan ke, but at the end of the day, nos a traha den turismo y tur dia te awe mi hende puntra, hasta ami gewoon kana riba beach, hey, do you know where I can find some weed? Sí, I'm like, tin hopi bro, demand. It is. And then why not con create one, a controlled dispensary, cinco diferente dispensaries na Aruba, evenly spread out ariba e isla, tax e bon, uno, bo ta kita, bo ta kita tur e Hende ariba kaya ku ta bende laced up like um, weed, ku por tanto ta full weed, but then you bring real good product. Anto hende ta bai bisa, holy shit, this is a really good. I mean, I ta nos huma, gainan pero ami- krioyo ta bon, nan tin bon ko. no, Mi por garantisa mi nan- sey. Nan ta haya, nan ta haya You know. trabou pa Ami planta. sa, Nee, nee, ami ta Sa nos huma. puta gai krioyonan. Ami ta huma, pero ami ta pro p'e. Like, mi mama, mi mama ku fallece di cancer ta usa like remedies di marihuana pa yuda ku doló. So I know it has a lot of benefits too. I p'esei ami semper tabata pro. I mi ta get, mi sa ku dollars ta bisa like, nah, keep away from the children. Fully agree. Si, 100%. 18 of 21 plus bai ariba. Dies boso responsibly, pero hasi esaki legal i controle i tax e bon. Mi no sa cuanto voorbeeld mas na Merca i Hulanda bo ta Colorado mustra. State. Like, the most classic example. Come on. Nan sali, nan ta 19 placa, nan ta regala school, tuma, tuma placa. No, Dus, e ta generate hopi placa. it is. Wak. I hende ta word I- cu nan image like, ah, we don't wanna go to Aruba, it's so like, it's weed Pa, ami friendly. tawata, ami tawata, ami tawata full open pa, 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 pa explore. Mi no sa, mi no sa, mi no sa kiko e banconan comercial ta pensa awendia, pasobra mi no a touch base cu nan. Obviamente mi no ta den e posicion mas tampoco como, como parlamento, mi no sa si e gobierno nobo lo ta, lo tin interes of lo bay papia cu e banconan comercial, pero mas sinti na e banconan comercial e tempo e hopi resistencia y nan a bisa bo sa e, e, tur, tur e, tur e soño cu nos tawata tin pa explore, nos kier a cuminsa cu medicinal prome, cultiva, exporta, etcetera, pero e banconan comercial a bisa ey tende nos no ta bay habri niun bank account pa ningun investor ni local ni, ni di, ni di afo, anto eynan tur cos a caba, pasobra con bo ta bay haci negoshi si bo no tin un bank account? Ke men awo fast forward ta binti binti sinku mi no sa si nan tin e mesun pensamiento pasobra Merca mes a ta hopi leu pa riba nivel federal nan nan legalis'é. Ke men mi no sa si ainda nan tin e mesun mentalidad bo sa sera ku ku nan ta biba manera di un bubbel of nan ta mas habrí pasobra si esei si awe na binti binti sinku nan ta mas habrí ta ta algu ku bo por explora ku ta genera entrada y bo ta diversifica economia enton te hasta bo por porta baha cierto belasting riba bo comunidad pasobra ta bay Kaba ku nan, generate nos ta hopi. mester di nan, kaba ku nan, why this damn belasting, a BAVP, this one that, jeez, ta basta! Bo sa, mi mi mester bisa like, y mi sa cu mi ta acorda explica mi cu no ta cu no ta posibel, cu di cuando trata dispensaries like it's part of the government, Dus e unda gobierno ta gana su cen y ta un entrada pa e gobierno cu gobierno por gasta pa fix caya, school, Y laga nos na deporte. paz. Sí. Y bo sa, bo sa cu nos no mester pone belasting riba ciudadano mas pasobra e gobierno y mi mi sa con esey lo traha internally pasobra e ken tin control di dje. Sí. Y e ta djis keda parti di gobierno semper. Doesn't matter ki partido bini aden, esaki ta un di entradanan di gobierno y un otro hende na Aruba ta bira rico di dje djis gobierno y si ta bira Aruba ta bira rico. Ami Because the ta, money goes straight to ami ta Aruba. kere wak tur kos ta kuminsá ku ku un vishon i bo mester tin boluntat i bo mester kier eksplor'é tambe. Ke men si e gobièrnu aki realmente kier kier persue, ami lo konsehá nan bai reuní ku e asosiashon di bankonan atrobe i wak kiko ta nan posishon. E ta un bord grandi? As in kuantu hende ta na e mesa aki? Kuater, Four or five. kuater, sinku, kuater, bank- sinku. so I don't know, about four or five people that say like, no, nos no kier. Sí, Dus sí. full Aruba su progreso ta pegá na Meskos, kuater mes, hende. mes, mes ku Banko Sentral riba kripto. Mes ku Banko Sentral riba Nan kripto. sa no lo perde control as in. Sí. Private investors, fuck it. It about, it about controlling, no? It is. It's wild to me, Ain't man. that loke gobierno ta tambe? Tur hende kier poder cu control. Like, that's just what it is. Yeah. Nobody gives a fuck. Um, bo sta hari pasobra bo sa cu mi ta gana. It is what it is. Bo mes no por wara pa sinta ariba pa tin e poder. No, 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 Prome no. minister Poder- Danki Oduber mane bo ta practica den Poder. casa den spiel mane sè. Ami como Bueno, prome mester bon. minister Danki Oduber ke bisa. Shut the fuck up! Like, go bye. Poder ta temporal, poder ta Go temporal. bye. It poder ta- is. E And ta- e ta- e e ta- ta e loke ta bo ta algo- hasi ku bo poder e ora ta bo algo tene. temporal. I ora Alright, bo ta den Spider-Man. poder, bo no mester mal us'é. E koi. Bo no tin ku, bo tin ku sirbi, sirbi e pais. Hende nan mester por sinti ku ba, ba, ba commit pa hasi trabou i ba deliver. Facts. I na final di dia, mesun pober ba drenta, mesun pober bo tin ku sali. Damn right. Anto asina, bo sa, asina, Plaka di asina, hende. asina, asina m'a approach, asina m'a approach semper, semper politica m'a gusta. Mi ke, mi ke duna mi contribucion, pero bo no a drenta pa nada otro, bo a drenta pa sirbi. Ke men mañan mesun, mesun hende ku bo ta, bo ta drenta, bo ta salbi. En todo caso ami bo tin keda e mes humilde manera bo a drenta, manera asina bo tin ku sali bek. Okay, so we're still on vacation right now. Nos tin ku wrap up un djis, pero wak. Papia mi over di esaki. I feel like si nos wak e añanan di 2020 pa 2022, esaki ta e añanan di mas crucial ora cu a bin the vacation rental wave, it was coming on. Nos tur, nos tur por a wak e, all of a sudden ta tin yen, what these real estate agents nan ta popping up, it was the best time to buy a home. Raportnan a sali pa bisa hey, this wave is coming, this wave is coming, prepara p'e, algo ta bay pasa, like, kiko a stop bo di no a bin ku un regulacion e tempo ey pa ku Airbnbs, knowing ku e wave aki ta coming? Sí. Bon, e ta e ta un bon pregunta. E ta bon pa mi duna un splikashon tambe pa tur hende por komprondé no kiko a stòp mi, kiko a stroba mi along the way. Un di e problemanan grandi ku gobièrnu, no solamente nos gobièrnu, e gobièrnu presente i gobièrnu den futuro tambe tin, ta e onderbemanning, onderkapasiteit di bo departamento di asuntunan hurídiko, DWJZ, Directie Wetgeving. Directie Wetgeving ta e departamento ku ta traha tur lei pa gobièrnu. Anto ora bo no tin sufisiente hende e ta bira un issue. Anto loke stroba mi ta Shark. Suficiente hende unda? Suficiente hende den departamento di asuntonan huridico cu nan ta traha e leynan pa gobierno. Con e ta funciona den practica como minister? Bo ta bin cu un idea, bo ta sinta. Carlos. Carlos, what you need? Gaimo. Carlos Gaimo. Bo ta, bo, Carlos Gaimo en bes cu el a keda na departamento huridico el a bay yuda minister. Bo, Ma como ta yudando ondersteun minister Dowers. Con e ta bay den practica? Bo ta bin cu un idea, ok, mi ke regula e sector di vacation rental. Bo ta bay sinta cu e sector, bo ta sinta cu AHATA, Bo ta sinta ku e asosiashon di vacation rental, bo ta sinta ku Aruba Timeshare Association, bo ta sinta ku ata, bo ta skucha vèlt. Kon nos mester tackle? Kiko nos mester hasi? Departamento di Impuesto, ki abo mester pa bo taxation system pa bo por tax nan? Kon ata ta mir'é? Kon ahata ta mir'é? Kon vacation rental me ku ta hür e kasnan? Kiko boso ta comfortable kunele ku boso ta pensa esaki ta bai traha, funshoná? Bo ta wak Colorado, bo ta wak Amsterdam, bo ta wak Barcelona. Tur informashon bo ta bisa, okay, esaki ta e konsepto mi ke abo traha pa mi. Nan ta kuminsá traha riba e konsepto di lei. Den mi kaso, Shark, e konsepto di lei aki a tarda kasi dos aña i mei pa tres aña pa e konsèpt keda kla. Ora e konsèpt keda kla e ta wòrdu mandá Ministerraad. Ministerraad ta mand'é Raad van Advies. Raad van Advies ta e órgano konsultativo, nan ta bai wak e lei i nan ta duna bo konseho si e lei ta bon, e ta malu òf kiko nan ta kere bo tin ku kambia den e lei pa e por funshoná den práktika. Esei ta tuma bo un tres, kuater, sinku luna clean. Why? Why? Esei ta mi problema tambe. Why? Pakiko e burocracia? Y ami tabatin hopi problema den nos propio gobernacion cu tardansa di ecucion. Pasobra ami ta un hende di accion. Mi ta gusta pone cosnan move. Mi ta un hende cu ta hyper, mi no ta para keto. Con cana, cana, pusha, pusha. Tur siman mi ta sinta, no, ainda no, ainda no. Pero lamentablemente e no ta bay manera bo kier. Bo mester tin hopi pasenshi. Mester hopi pasensia bia hasta bo ta te hasta frustra ku e tardansa ke kono ta tuma. Den mi kaso, Shark, Se ta ku nos ta sinti komo siudadanonan tur dia. lamentable, lamentablemente den mi kaso e lei a tarda tres aña i sinku luna bo por bisa, more or less. P'e por yega kaminda ta ku ta parlamento ku awor aki mi no sa si minister Cecilia ta komodo ku e kontenido di e lei òf nan ta bisa ku nan kier un otro tipo di legislashon pasobra lamentablemente esei ta pasa hopi ku paso e gobièrnu aki hasié Mi no kere, ami ta bay hasi mi kos. Pero pa bay hasi bo kos, ta tarda un otro dos pa tres aña. Anto ora nos ta perde seis aña, siendo ku nos por a regul'é aña pasá kaba. Pero dikon e rei? Como gobierno boso no ta y oposicion pasobra again I feel like boso tur ta run the game on selfish means boso no ta eyden door di boso mes No. boso ta eyden door di pueblo di Aruba ke men the conversation should always be ey ban traha hunto ke men ora una bes aba drenta in my opinion abo mester a traha cu ere esunnan cu a cuminsa cu whatever prome anterior e bisa hey bo sa kico understand nos ta on political dif party different parties pero Sí, sí, sí. bo a cuminsa Well, cu e ami- proyecto aki. Ban sigui ele. Ami, ami semper, semper If ma it takes 3 years pa algo por pasa, Sa- dicon bo ta nos ta gasta tempo Because 4 aña pa atrobe ora- pa cuminsa no. Exactly. Ami semper It is a, a, a cycle semper ma contra- approach politica shark, apesar cu ma lanta den, den, den politica tempo y manera, ma si cu bo ta tin hopi tension entre, entre mep cu avp. Loke mep a haci, avp no ta haci. Loke avp haci, mep no ta haci. Pero ora mi a drenta proyectonan cu, cu mi a sinti ta bon pa Aruba, mi a continua cu nan. Sin problema. Mi a traha cu Bo hendenan cu a traha cu e di un gobierno. proyecto di gobierno anterior cu bo a tuma over, dice, ey, bo sa algo bon. Nan mi naba un voorbeeld concreto di proyectonan cu tabata bon. Nan tabata tin e proyecto di, por ehempel, inverti den mehoracion di infrastructura, den beautification, den turismo. Cu nan a traha hopi cu ata, cu nan ke mehora diferente areanan di Aruba den infrastructura. Tabata algo cu mi a bisa bo sa, pa bo atrae turista, turista no ta bin un isla cu ta bati. Pero Turista ta awor ki bin. mes Xiomara batiendo cu Listen. riba Facebook, wak beautification, yada yada yada. I'm like, Ami ta ta so against beautification. Paso my this is unda semper this is why mi gusta ora bo ta ei. Paso nos por semper tin Sí, nos sí, mes sí. opinionnan. I think that's some bullshit. You think it's a waste of money? Cuanto aña Aruba ta tin ta existi cu e turistanan ta gusta bin djis paso Boca Catalina ta asina, djis paso Baby Beach ta asina. Boca men They love the authentic. raw and authenticness. Nunca e ta tu issue pa nan. Ti men, kico beautification a haci cu esey? Awor nos tin un miho parkeerplaats? Ah ok, danki, pero Esey no a yu, esey no a stop hende di bin bay e beach. They were going cu of sin e beautification. Ke men, I don't feel like that was money well spent. Esey pa mi ta ta un, pa mi, ami ta wak eseynan como e investments nan cu ta, Pero bay no ta caminda. saca placa bek pa bo. No, It pero makes Shark, no pero sense. ami no ta, mi, mi, esaki nos ta disagree. Da- Pasobra, da- si bo no ta inverti den bo infrastructure, bo tin bo auto, bo ke un caretera pa core bay cas toch? Bo ke un beauty, bo ke e ta beautify toch? Bon ke yega bo cas, acera ta cay den otro, santo tur caminda, den caso ban di Baby Beach, tennis ban full verpauperd, frusto tur caminda, basha den otro. Esey ta imagen cu bo ke como pais? No. Abo ta paga belasting toch? Awo, si, Absolutamente I'm cu seeing no. both sides, keda ami ta bo banda, cual ta e parti di piedra la mas santo, y mi ta wak Dangui su banda, cual ta Mi sa kua tens como que men, ora bo pasa pa enche like, joder, ta echt mahos. Make it nice. So I see you're both right in I your own agree way. with that. I agree with that. Pero that part and compared to other extra stuff cu nan ta haciendo, innecesario. Paki bo ta gastando placa den e tipo di cosnan ey? Siendo cu bo hendenan ta muriendo. There's actual people, tin muchanan cu ta bayendo scol nan no tin nada di come. Bo ta bisa mi beautification ta bay yuda e muchanan ki come awoki? Stop! It makes no sense en no ta ta un smart investment. Sorry, tuma e kon ku bo kier, I don't care, pero I personally feel ami ku ta un persona ku ta actually bai sinta ku hendenan den komunidat ku tur esakinan, he e kosnan ei no ta yuda nada. Sorry. Bo ta shark binti trinta. Da, na, na. No, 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 nos ta, nos ta desagrí esei pasobra Ta mi ta kere ok, nos ku bo tin, por. bo tin, bo tin, bo tin un responsabilidat komo pais pa mantené bo pais si. I agree. Tur pais ta hasi esei ku ta infrastruktura ta parti hopi importante di di tur pais desaroyá. Mi ta konsiderá pa pais Aruba un pais desaroyá ke men bo tin ku keda invertí, tur gobièrnu tin ku keda invertí den mantenshon di bo infrastruktura, den beautification Pero bo di ta bo mante di bo bo ta isla. mantené algo ora bo tin e plaka p'e. Bo no ta bai mantené ora bo no tin plaka. Como that's like e hendenan se ta tipis mentalidad rubiano. Nan no tin nan no tin sèn pero kere mi kere Dios nan ta den fiesta di aña nobo. Kere mi kere Dios. Juan Luis Guerra. Oh wak nan wak nan nan no tin plaka pero nan ta bai tei. VIP kabei hasi huña hasi. Kuen ka di ke señor ta bai? Pero ki kuan kuanto kuanto kon esei ta bai yuda bo mayan? Like, that's what I mean, e beautification it's cute, e ta bon, leuk en alles, I agree, nos mester di dje, e no ta un smart investment, e no ta un investment ku bo bisa, ey bo sa ku Hulanda presta mi plaka pa mi bai dre pa hasi mi isla mas bunita. Kompara ey Hulanda presta mi plaka pa mi por hinka plaka den esaki, e proyekto No, aki, no, no, pero e proyekto aki no, debe genera Shark, sèn wak. ku mi por beautify mi E, isla e, despues. e, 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 mi ta kere, wak, no ta plaka ku ku Aruba ta presta tampoko. Loke, loke, loke esei ta plaka gewoon di presupuesto ku bo tin ku wak. A base di prioridad, mi no ta bisa esey ta prioridad di gobierno. Se parti di gobernacion tawata inverti focus tambe den gewoon un bon infrastructura pa no pa no turista, pero gewoon pa nos propio localnan. Esey no ta e main e main focus mi ta sinti di nos como politico y respecto Let me riba hear cua this. riba cua partido politica e main e main focus di nos mester ta con nos ta contribui pa mehora e calidad di bida pa Di? cada hende cu ta biba e pais aki, cada Ok, hende. esey no ta e Irespecto di pasando. di unda e ta bin, no, mi ta kere cada politico ta duna di su parti pa mehora, pero e no ta bay facil manera nos tur ta pensa cu bo ta yega subsidia hende, mi ta bay duna hende placa, e no, e no ta, e no ta No, that's the funciona, last thing you need to e no, e do. no ta That's the funciona, last e thing no, you e no need to ta do. funciona asina, ke men No. gobierno tin instrumento, tin tools cu bo tin cu haci uso di nan, A base di bo maneo, bo vision kon mi ta kiko mi por hasi pa mehorá bo kalidat di bida. Pa abo sinti den bo kartera tin un alivio, ku abo sinti ku e kalidat di di edukashon ta bon, ku abo Korekto. sinti ku e kalidat ku ta di kuido médiko ta op to par riba e pais aki. Esei ta e e e refleho ku bo tin ku bo kier pa Kontestá tin e den dos sosiedat. preguntanan ei pa mi. Abo ta sinti ku awe Aruba ta bon pará médikamente i edukashon? Mi ta kere Ah, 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 ah. Mi ta, mi ta, mi ta contesta bo, mi ta Contesta contesta bo. Mi ta kere pa salud publico, mi ta sinti cu Aruba su calidad ta bon. Tin espacio pa mehoracion, pero mi ta kere Shark, niun caminda di mundo I ta agree with that. ofrece un, un seguro medico general cu tin pashent na Aruba ta costa un dos miyon pa cuido. Ke 1.2 miyon ta scapa nan bida. Nos ta pag'é. Ke men e ta un sistema cu a duna su resultado y mi ta sinti ke calidad bo bo compara Aruba cu region cu mi ta gusta so naturalmente como minister bo ta haña hopi presion hopi critica ah e wachttijden ta largo bo ta bay bo ta warda pa ora bo haña verwijsbrief hende ta muri tur e cona ki tin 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 casonan asina bo ta bo ta admiti pero en general generalisando Aruba su cuido ta bon awor bay riba enseñansa Mi ta kere nos tin ku kambia nos sistema, mi no ta bin di e vèlt di enseñansa, un tempu m'a nemuar si pa. Bo no ta bai, bo no ta bai den skol si, Si, abo bai mi ta skol mi ta dus. sinti, mi ta sinti ku mester bin bin kambio. Manera djis un ehèmpel, awor aki mi yu ta den CP, ta bayendo kolegio, un ta den Hadri e otro ta den brugklas. E mucha tin diestres vak. Ke men tur dia dos CP. Anto tin di vak ni bo ta puntra bo mes ku bèrdat. Do I really need it? Sí. Kiko Kiko ta bai kontribuí si bo really need it? Ke men mi ta kere nos mester revisá nos sistema di edukashon, di enseñansa manera na Hulanda mes nan a kuminsá revis'é bo wak tur opleiding di bachelor i master na Hulanda ta wòrdu hasi den ingles awendia. Ni den hulandes mas, den ingles. Ah, but Na Aruba ke ketu pa bai, den ingles. na Aruba ketu bai nos ta pegá na e sistema Hulandes. di hulandes. I let's be honest, ta tres, kuater pais na mundo ta papia hulandes. Yep. Hulanda, Aruba, Boneiru, Kòrsou, un tiki Sint Maarten. Yeah. No mas, ke men Hulanda mes a shift Bai riba e sistema, mi ka bisa americano, pero bai riba e sistema Just English, ingles. English, English, sa. ku bachelor, Universal. master, Sa, sa. universe. Ke men na Aruba bo ta ketu bai pega den e sistema ei ku na final di dia bo ta bisa, bo wak e kantidat di dropoutsnan ku tin na mavo, na havo, na Universiteit van Aruba ta alarmante. Onderbouw. Al onderbouw, muchanan chikito. Anto, wak, boso mester bisa den bo sekshon, wak, wak kon successful boso a bira Despues di esei, pero e sistema mes a pone ku bo sa mi ta bai hasi algu otro. Ma Anto e p'esei sistema ta hode nos Sí, tambe. no, claro, pasobra Pasobra mi e mega re- e amount of E red red tapes ku tapes. tin Mi ku ta tin, like, eens. Ese ta algo bijvoorbeeld, el lugar ku mi a menshoná awor na tu e Airbnb place den full off grid, su biggest problema ta awor ku ta ku gobierno i tur e red tapes pa e por sigui bai. Sí, pasobra el mar ta na bo tin cierto I mean, I mean, capacidad segun There's mi ku so bo mag many di. different Actually, kosnan ku ta kon hode bo. We're gonna bring this girl on the show. I, I I'm gonna tell you about it later. But, uh, Yeah. No, pero mi ta, mi ta gusta hiba e conversacionnan aki pasobra Same. boso ta conversa cu hopi hende, boso ta haña hopi feedback y nos trabou den mi rol como parlamentario ta con bo por duna bo contribucion a base di feedback cu mi ta scucha di bosonan cu ta bib'é tur dia. Anto mi ta kere como politico semper bo mester tin oido pa e criticonan. Pasobra asina bo ta cambia, asina bo ta bo ta modernisa y asina bo ta mehora bo pais. Pasobra na final di dia mi ta kere nos tur como politico tin nos bon intencionnan pa e pais. Ta cuestion di curashi y tuma decisionnan corecto pa percura pa e calidad di bida di nos mehora. Pasobra at the end esey ta e meta di nos pa mehora calidad di bida y bo ta sinti sigur sigur awor aki despues di nos termino tambe tin sigur hopi espacio pa mehora e calidad di bida. Keme nos ta keda traha pa purba Y nos ta keda duna warda. nos contribucion y boso ta keda bati, keda ta keda duna duna critica, sea ta constructivo of no, Dibi pero sea ta nos nos constructivo. nos tin cu tumele pa trece cambio. Esey ta nos trabou. That's it. Sí. That's really it. Sam, you got another question for Danguido? No, not really. I got one, but like I want it to be the final question. So unless We don't you got much time. I No, think. okay. Like, I'm done. Sorry. Pero era igual mirando cosas con papia awe, both the hospital, turismo que te reconen, como ex minister den e dos áreanan ei, ki advice Dangui tin pa e current minister Cecilia y Wyatt Ras? Bon, mi ta kere pa pa minister Cecilia mi mi lo konseh'é pa sigur perkurá pa no focus riba volumen, focus riba kalidat di turista, focus pa regulá e sektor di vacation rental. Please. Tambe mester bin un revishon di e manera ku hotelnan ta duna benefisio na tur nan empleadonan sin espasio pa mehorashon, pa mihó kondishonnan laboral. Mi ta duna ehèmpel aki, mi tabata algun dia pasá na, mi tabata den kombersashon ku e GM di Renaissance, Paul Gielen, i nan ta e promé hotèl, bo bisa na na Aruba, nan ta pionero, nan ta baha, redusí e kantidat di oran di trabou di 45 pa 40. Promé hotel ku ta hasié na Aruba. Niun hotel no hasié pa pa duna e e trahadó mas espasio, mas tempu liber pa e por pasa tempu ku su famia òf tempu pa su mes, kual sigur ta algu sumamente positivo i mi ta spera ku e ehèmpel aki wòrdu sigui den e sektor tambe. Anto pa pa ministerio kosnan bon bo sa kontinuá ku nan, no ta pasobra nos a bin ku nan bo tin ku stòp nan anto kuminsá algu di nobo pasobra ora bo kuminsá algu di nobo E burocracia mes ta pone ke ta bay dura bo hopi tempo, hera gobierno ta cay na caminda, pasobra ta coalicion e ta, bo no sa nunca men bo no ta bay accomplish loke ta bon p'e pais. Exactly. Y pa y pa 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 minister way atras di salud, nos a laga proyectonan hopi grandi, hopi importante pa p'e atras, un di nan ta den prevencion, nos a lanta un asina yama Healthy Lifestyle Center cu ta duna guia na tur e personanan cu ta sufri di obesidad. Nos ta duna nan advis, conseho gratis, bo tin lifestyle coaches, bo tin dietistanan, bo tin personanan cu ta guia nan cu nan salud mental. Ke men un programa sumamente exitoso cu dado momento nos ta tin casi ocho shen cliente ta ta yuda nan y bo sa mehora nan self esteem. Nan ta hendenan cu ta sufri di depresividad, salud mental, self esteem hopi abou, nan no ke sali for kas, anto nos a guia nan hopi, yuda nan, nos a bespaar kasi dos tres miyon florin di invershon ku nos a hasi, kimen si nos por kontinuá ku programanan di prevenshon, onderzoek a wijs uit kaba segun mi kasi setenta ochenta por siento di komunidat aki ta sobrepeso, obes, kimen nos tin nos tin un problema grandi ku ku sobrepeso i obesidat na Aruba, kimen nos tin ku keda invertí den prevenshon i mi ta spera ku tur e proyektonan ei ku tabata positivo no pa e minister sino pa esnan ku ta partisipá na e proyektonan kontinuá. Nice. Si nos, si nos hasi, bini back lokual Shaka bisa mas tempan i mi sa ku Shaka menshona koki lunas atras tokante di bringing like two politicians to the table. Por ta maybe in a few months we can do it. And I'm saying it on camera so we have it on camera so anybody else ku bai kopia koki, you know where it came first, okay? Pa tin a, pa nos tin Dangui i i Wendrick i nos por bijvoorbeeld tin conversations over un un of dos tópiko i no bai Sí, ataka nothing too otro. long, no. Manera bijvoorbeeld e parti di Airbnb e esun ku a papia erover. Ban ban discuss e, wenda kiko abo ta pensa di esei? Abo ta i bis ban go back and forth. Bis ban tin un debate ento again maybe we won't be the smartest person in the room e momento ei pasobra nos no sa Sí, pero hopi. we also represent pueblo. Ke men, Korekto. esei ta un sector ku boso no ta echt representá. Abo ta den oposicion. Ke men, bo deber ta pa critica y point out mane hey no, kinan tin buraco, kinan tin buraco. That's your job. Ke men, nos ta expect esey di bo y su trabou como minister ta pa make sure cu e ta implementing these Make other things things. happen. Ke men, The ultimate goal here is pa Aruba! unifica tur hende bringando cu otro unifica nan y laga nos bira like e e e tercer persona y like yo chill the fuck out like nos ta keda pa por di mehora e Airbnb nos ta keda pa mehora hospital like this one find the middle fucking ground and let's work together pasobra asina Aruba ta gana. Pa at the end of the day nos tur ta keda hende nos tur kier miho pa e pais nos por tin diferencianan fundamental mes di di opinion pero semper cu respet pa otro y cada un cu nan point of view cada un cu nan argumentonan. Nos tres na keda, nos tur tin diferente opinion. Boso dos sigur. Claro. Damn right. Damn right. Anyways, danki. Danki pa bini riba show. Thank you. Un bia mas, tres bia. Enjoyed it. Sigur. Letterlijk. A fourth or fifth time like that. Nos ta up to it, nos ta up to it. They get it next time boso na keda, but nummer un riba lista por ta, who knows? Who knows? E of un otro cruz. We don't know. Bawa! Ay, ay, ay. Anyways, mensen, danki pa wak e episode aki y nos ta topa back otro siman. Peace. Ayo! Ew. Thank you.